Verás, amigo mío, la realidad es que tú no eres el único que tiene un poder de diamante. Mira. Entonces tú también desarrollaste tu propio poder, pero eso no determina que seas más poderoso que yo. Tal vez sea muy poderoso, Robert. Pero solo tienes una falla en el combate. Es capaz de crear una realidad a mi gusto. Y quiero que todos los dinosaurios se hagan zombies y me obedezcan. ¿Acaso este es el plan que quieres para gobernar a todo el mundo? Estás demente. Será la última vez que estés en contra mía, Robert. Así que disfruta el dolor.